I^saa^yaa 10, 27 wuov pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Hoc dauh kaux I^yipv maiv lamh longc. 30 zaang da'yietv yiemc. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Hnyouv ngaengc nyei naamh nyouz oix zuqc kouv aqv. Ninh mbuo daav za'eix mv baac maiv zeiz yie nyei. Ninh mbuo caux mienh liepc ngaengc waac yaac maiv zeiz ei yie nyei Singx Lingh. Zuiz ziouc jaa zuiz. Da'nyeic yiemc. Ninh mbuo mingh I^yipv Deic-Bung yaac maiv caux yie caangh laangh. Ninh mbuo oix kaux Faalo Hungh tengx beu jienv ninh mbuo, oix bangc I^yipv zoux ndaauh kaux nyei dorngx. Da'faam yiemc. Mv baac kaux Faalo beu meih mbuo, oix bun meih mbuo zuqc nyaiv. Bangc I^yipv zoux ndaauh kaux nyei dorngx oix bun meih mbuo zuqc baaic hmien. Da'feix yiemc. Maiv gunv ninh nyei jien yiem So^aa nyei, ninh nyei gong-zoh yaac taux Haa^netv. Ninh mbuo dauh dauh oix zuqc nyaiv laaix yietc fingx mienh tengx maiv duqv ninh mbuo. Wuov fingx maiv lamh longc tengx maiv duqv haaix nyungc, kungx bun zuqc nyaiv zuqc baaic hmien. Da'luoqc yiemc. Naaiv deix waac gorngv taux yiem Negepc nyei hieh zoih. Ninh mbuo zorqv zinh zoih an jienv lorh nyei diqc daanz, zorqv jaaix nyei ga'naaiv, jaaix nyei ga'naaiv an jienv lorh torh nyei buang, tor jienv gan norm aqc nyei kouv nyei deic-bung mingh. Se maaih sienh gouv sienh nyeiz, maaih naang-doqc caux naang-ndaix, ziouc mingh taux yietc fingx maiv haih tengx maiv duqv ninh mbuo nyei mienh. I^yipv tengx nyei jauv yietc aax yaac maiv lamh longc. Weic naaiv yie cuotv mbuox heuc zueiz jienv maiv dongz nyei Laa^hapc. Nor hoc dauh maiv muangx waac nyei baeqc fingx. Da'betv yiemc. Ih zanc mingh aqv. Zorqv naaiv deix waac dingx jienv, ndingh jienv la'bieiv benv, yaac fiev jienv sou-njunc, weic nqa'haav hingv yietc liuz zoux zorng-zengx. Da'juov yiemc. Naaiv se hnyouv ngaengc nyei baeqc fingx, gorngv-baeqc nyei naamh nyouz, maiv kangv muangx Ziouv njaaux nyei naamh nyouz. Ninh mbuo mbuox gorngv zinh hoz nyei mienh, Maiv dungx mangc hinc yaangh nyei sic aqv. Yaac gorngv mbuox douc waac mienh maiv dungx douc horpc nyei jauv bun yie mbuo muangx. Mbienv nzuonx bung oc. Gorngv kuh muangx nyei sic mbuox yie mbuo yaac douc yie mbuo a'hneiv muangx nyei waac hnangv. Guangc nqoi naaiv diuh jauv. Guangc nqoi naaiv diuh jauv, leih nqoi naaiv diuh jauv-louc. Maiv dungx zanc-zanc yiem yie mbuo nyei nza'hmien nzamc I^saa^laa^en nyei cing-nzengc Tin-Hungh. Weic naaiv I^saa^laa^en nyei cing-nzengc Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv, Weic zuqc meih mbuo nqemh naaiv deix waac bangc zeix mienh nyei sic, yaac kaux nduov mienh nyei jauv. Naaiv nyungc zuiz ziouc hnangv zingh laatc hlang nyei mbaaix mingh nzun cuotv daaih, liemh zeih duqv dangx hnangv mbaang mi'aqv. Zingh laatc ziouc huv hnangv nanv nie zaangc nyei nie-mor huv, za'gengh huv muonc nzengc, lorz maiv duqv yietc hlengx longc cenv douz cuotv douz-taanx, douz-nzauc, fai ndaam wuom cuotv siou wuom nyei kuotv. Ziouv Tin-Hungh se I^saa^laa^en cing-nzengc Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, hnangv naaiv nor gorngv, Nzuonx daaih hitv kuonx meih mbuo ziouc duqv njoux. Meih mbuo sekv njiec yaac kaux yie, meih mbuo ziouc duqv qaqv. Mv baac meih mbuo maiv kangv hnangv naaiv nor zoux. Meih mbuo gorngv, Maiv zeiz yie mbuo oix geh maaz biaux. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc biaux. Meih mbuo gorngv, Yie mbuo oix geh maaz siepv mingh. Weic naaiv nzunc meih mbuo wuov deix yaac oix siepv. Yietc dauh mienh gorngv haeqv ziouc maaih 1000 dauh biaux. Biaa dauh mienh gorngv haeqv, meih mbuo yietc zungv ziouc biaux taux nzengc njiec nyei mienh. hnangv geh nyei dongc yiem mbong ningv, yaac hnangv norm jangx-hoc yiem mbong-aiv gu'nguaaic. Norm hoc-dauh, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh nyei mienh. 18 yiemc. Mv baac Ziouv zuov jienv oix ceix en bun ninh mbuo. Ninh jiez daaih oix korv-lienh meih mbuo, weic zuqc Ziouv se baengh fim nyei Tin-Hungh, da'faanh zuov ninh nyei mienh ziouc maaih orn-lorqc. 19 yiemc. O Si^on Mienh, se yiem Ye^lu^saa^lem nyei mienh aah! Yiem naaiv mingh meih mbuo heuc jienv tov nyei qiex, ninh oix ceix en bun meih mbuo. Ninh yietc haiz, ninh ziouc dau meih mbuo. 20. Maiv gunv Ziouv bun meih mbuo zuqc kuonx naanh dorngx njuov yaac bun kouv naanc dorngx wuom, yiem naaiv mingh meih mbuo nyei fin-saeng maiv aengx bingx meih mbuo ganh nyei m'zing zungv duqv buatc ninh. 21. Maiv gunv meih mbuo hungx jienv zaaix fai mbiaauc mingh, meih mbuo ziouc haih nqa'haav maengx. Maaih qiex gorngv se dongh naaiv diuh jauv gunv yangh naaiv mingh. 22. Meih mbuo oix bun zuqc daaih buangh jienv nyaah nyei miuc-fangx caux doz daaih buang jienv jiem nyei miuc-fangx maaih uix. Meih mbuo oix zoi guangc hnangv guangc laih hlopv nyei ga'naaiv yaac mbuox miuc-fangx, Mingh aqv. 23. Ziouv oix bun mbiungc njiec daaih yungz meih mbuo zuangx njiec ndau nyei nyim, yiem ndau cuotv nyei laangh ziqc yaac oix longx bungx-zuoqc. Taux wuov hnoi meih mbuo nyei ngongh guanh oix yiem jangv nyei miev-ciangv nyanc miev. 24. Laih ndau nyei ngongh caux lorh yaac duqv nyanc jaa jienv nzauv nyei miev caux longc domh ba'gen nyaapv caux ga'naaiv-cenv tiuv. Tiuv daaih nyei mbiauh-nqaauv. 25. Taux win-wangv zuqc daix daic nyei domh hnoi, norm-norm laauh oix mbaang njiec nzengc, norm-norm domh mbong-fiuv-mbong oix maaih ndoqv, maaih wuom, liouc. 26. Taux Ziouv beu ninh nyei baeqc fingx zuqc mun nyei dorngx yaac zorc bun ninh mbuo zuqc mun nyei naanx hlaax ziouc hnangv mba'hnoi nor njang. Mba'hnoi nyei nyutc oix gauh njang siec gouv hnangv siec hnoi gapv daaih nyei njang. Nor dauh Ziouv dingc An^si^lie nyei zuiz. 27. Mangc maah! Ziouv yiem go nyei dorngx daaih. Ninh qiex jiez hnangv douz nor, jorm maaih sioux hoz faaux. Ninh nyei nzuih maaih qiex jiez nyei waac buangv nzengc, baetv cuotv daaih hnangv buov qui nyei douz. 28. Ninh nyei qiex cuotv daaih hnangv wuom buangv mouh, yiemx jienv faaux taux jaang. Ninh oix longc zuqc mietc nyei jauv lorz maanc guoqv, yaac zorqv hanh koux fapv jienv mienh nyei nzuih, ziouc dorh ninh mbuo mingh dorngc jauv. 29. Meih mbuo oix baaux nzung hnangv meih mbuo jiex cing-nzengc zipv nyei muonz nor. Meih mbuo nyei hnyouv oix njien-youh hnangv mienh biomv hlauv-ndongh nux faaux Ziouv nyei mbong taux I^saa^laa^en nyei la'bieiv wuov. 30. Ziouv oix bun mienh duqv haiz ninh hnaangx dauh nyei qiex, yaac bun ninh mbuo buatc ninh nyei buoz mborqv njiec. Ninh za'gengh qiex jiez yaac hnangv douz nor, oix buov qui nzengc, aengx longc domh mbiungc nziaaux jieqv caux borqc. 31. Atc^si^lie Mienh haiz Ziouv nyei sing-qiex. Ziouv haeqv ninh mbuo za'gengh gamh nziex haic. Ziouv yaac longc ninh nyei hungh biaav mborqv ninh mbuo. 32. Ziouv oix longc ninh dingc zuiz nyei biaav mborqv ninh mbuo, mborqv yietc biaav ziouc maaih mborqv nzox patv daanh baah nyei qiex puix jienv. Mborqv jaax nyei ziangh hoc ninh longc ninh nyei buoz mborqv ninh mbuo. 33. Jiex daaih lauh aqv. Ziouv liuc leiz ziangx yietc norm dorngx, buov hungh diex nyei sei. Wuov norm dorngx youc ndo youc jangv, douz caux zaangh yaac maaih camv nyei. Ziouv nyei qiex hnangv hungh buov zieqc daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.